Bayangkan, saat kegiatan organisasi sampai larut malam, perut mulai keroncongan, tapi kamu tetap bisa menikmati nasi hangat tanpa ribet. Dengan panci nasi elektrik, cukup masukkan beras dan air, tekan tombolnya, dan biarkan nasi matang sendiri sambil kamu lanjutkan aktivitas. Praktis banget buat ngisi energi bareng teman-teman tanpa harus cari makan keluar. Ukurannya juga pas, gampang dibawa kemana-mana. Mau malam-malam produktif tetap kenyang dan happy? Klik keranjang kuning sekarang dan siapin panci nasi elektrik buat setiap acara kamu.